Kunelicala lelimbica abadzala eselivuliwe bazalwane lapho khona Osborn Maziya wasesteki lo indvodza Mfati asolwa ngekuthi ubambe wapipiyela lenye indvodza yakuMalinza ngekusho kwembiko weSwaziland Democratic News. Le ndvodza yakuMalinza ithole licingo lolubuya kuMaziya lelithi akafike ePitoli lapho Maziya ahlala khona atemfu ngoba umtholele umsebenzi kuthiwa ke lona uthwele simakahla nangashona ePitoli. Nakafika ePitoli Osborn Maziya wasuletha lonke ihlobo lwetshwala wena Gordon's London Dry Gin wena Savannah wena Hunters Dry wena waletha lonke ihlobo lwetshwala wamhlinhlela wanatha wadzaka walala wathi saka wase ke Osborn uthatha iadvantage ugibela la ngemvendunu uyaphisela ngemthondo uyaphisela induze yababa yathi he nakaphaphama lo emva kwa 8 hours Solomon khala liphayiphi umthondo uhudla endunu athola induzi yababa ubese ke uyabuya eSwatini sewuvula liqala kodwa sekathi iphendvulela Osborn Maziya uthi akusilo liqiniso ukuthi umdlwengulile lona nguboyfriend wakhe ute kuye ngoba afuna kudududwa ukuthi ushelwe yindlu yena ke wamdududa ngempipi macethe wamnika nemali 4000 abonga ukuthi umpipiyele wampipiyela injalo bazalwane.